Belai khe hambai. Puilano ha bubagra hambai yapharo. Chwng tini Uttor Maharani o chaita bisi, Uttor Maharani, Nomonjoy, Serampura tei Dokhin Maharani chaita bisi no kitingwi chini Uttor Maharani bazaro kaisa kotorma gathering tongo. Chwng tabuk rally khlaiwi ah jagao thanai. Chwng jotono saimano bwskangni je ADC chongmari je 12 tarik April 2026 o ADC je election abo chini bagwi belai khe important. Abono rwksawino lukurok bai chwng teibo public awareness khlaina bagwi tei a dino chini ha bubagra bai chongjak, chini ha bubagra bai rohorjak chini o 11 Maharani Teliamura ADC constituency chini DM thai chini Sir Utpal Debbarmano Anarso Mario kwbang kwbang vote bai kwplai khlainani bagwi chwng tini o rally ni bisingtwi obono proman norok ayang o chagwi mankha na. Mo just koyekta ward ni borok oro joto joto nogo khoroksa khoroknwi khe ongkhorlaijak bubagrani thansani marino thwngnani bagwi bwskangni ADC chongmari o jotono chini o Anarso Mari o vote riwi chini bubagrano rohorjak chini ata chini DM thaino chwng kwplai khainai. Aswk saino hambai. Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai!